Lakha sirkep Amreng constituency Jirikindeng Hemphu Mukrang Auditorium Hall along kedamtang Vosik niphai krethrok arni BJP Amreng Mandal Committee meet amei kepadopon. Bangso amei along alohi sarpi aman apeng pen local MAC Rina Terangpi, EM Karbi Anglong Autonomous Council lapen BJP District Committee pen Ruptalin Teronpi pusitame chetongdunlo. BJP District Committee atum an pusitame MLA kilik nangkatebok hetlo pu apotsi party kepangtangponji mate song kepangtangponji aphan kangdang amei pado-etlo. Lason thakthaksi Amreng Mandal Committee atum ta kaprek kaprek asong pen kevang BJP party along nangchepa-okdun atum pen la-an sose song along sai keklem rapet pen kevangji MLA kilik along BJP asong kepahaiji aphan bidi sore chethanpon. Lapen bangso amei along Mandal Committee lapen Booth Committee along keklem kachepaduk atum aphan Assam CM Doctor Himanta Biswa Sarma ahin pen nangkelo a-gift pusitame pajirpon. Ladak district along executive judet pen mondol tin sitame executive meeting do nai pusi nelitum tame pini ladak Nainong Amreng constituency aparlo ladak Amreng mondol pen sitame pini ladak nelitum executive meeting doponlo mondol. Lasi ladak abangke lapulo nelitum non MLA election nangkelelo lasi. Laso aphuthak nelitum keklem kedam nangji mate kosonsi kevangji apor ahut sitame nelitum laso kachepangtangponji mate penang an party che-o pen ladak nangkejoin un ta dolo lasi alanglitum aphan ta pini ladak penang an kehang dolo lasi alanglitum aphan sitame keklem kedam ni koson ma lasi alanglitum aphan chingki chethanponlo lapen mondol along arpu do-an atum ladak pini chepa-oklo lapen inut banghini ta nangchetongde do la alanglitum hem penang pe asap kesung kasiksak do pen lapen booth president secretary atum abangke nangchetongdun pet si ke-onglo, inut banghini bak si chetongdun chotlo. Lasi lason thakthaksi nelitum organization aron ateng pen district pen sitame prabhari pen nangketoidun do alangli Ruptalin Teronpi baideo alangli sitame ladak Amreng ahomosti along BJP keklem kedam kemesenji aphan pura alangli sitame penang ladak BJP keklem nangkevang atum aphan songja kesongja atum aphan than ta ladak alam than ta thanponlo. Jirikindeng pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.